Academy Medical Conference. And this academic session will be for the diabetes foot care. This is contributed by the Myanmar Wound Care Society and logistically supported by the Diabetes Capital. We formed the Myanmar Wound Care Society in 2019 with our theme of lung, health, and key for the all wound position. As we all know, diabetic foot ulcer is one of the clinical challenges in the community. If it is non-systemized care pathway, which will be leading to physical, socio-economical, spiritual, and loss of human dignity, and even with significant shorter lifespan. In fact, if a patient with chronic diabetes mellitus associated foot problem is a silent killer for the patient. Our practical motto for the diabetes foot care is, whenever possible, save the day, save the life, save money and time, and save physical and social dignity. We have the three eminent speakers which will cover the both medical and surgical management of the diabetic foot ulcer. Today's session will be chaired by myself. I'm Professor Nita, President of the Myanmar Wound Care Society, and my co-chair is Professor Kimomie, Vice Chair of the Myanmar Wound Care Society. So I would like to introduce Professor Kimomie to introduce the other speakers in this academic session. Thank you, Shanda. So, good afternoon, ladies and gentlemen. It's a great pleasure for me to take part in this important symposium. And Happy New Year to all of you. Last year, 2020, is a very hard year and longest year for all of us to take part and to pass through with COVID-19 endemic. So, in the whole 2020, we are discussing about politics because of our national election. Then we are discussing every year, the last year, to discuss about surgical safety, COVID-19 cases, vaccine, and to combat our COVID-19 pandemic. As an orthopedic surgeon, each and every second, we are facing with non-traumatic amputations, especially due to diabetic foot. So our orthopedic society chose this very important topic in collaboration with our endocrine people, focusing on risk factors for amputation. As Xiaodong said, we have three prominent speakers from orthopedic society and endocrine society with medical management, orthopedic management, and risk factors for amputation. So let's start with Professor Mui Au. She is the current professor and head of the endocrine department, and she is a very active member of our wound care society. So Professor Mui Au, please start. Thank you, Rajai. Thank you very much for introduction to me. Diabetic foot symposium medical management diabetic foot care solution first domain care solution. Related solution more serious and costly complication is there.
တွေ့တဲ့လူอ่ะဆိုရင်ကျမတို့ကစီးချိုနာဖြစ်နိုင်တဲ့ address ကိုသိဖို့လိုတယ်ဒါတွေ့တဲ့ပေါ့နော်abnormal pressure area တွေမှာ balance formation တွေဖြစ်ပြီးတော့အဲ့ဒီနေရာမှာတစ်ဆင့်ခိုက်တွေဖြစ်နေပိုးဝင်ပြီးတော့အနာတွေကိုဖြစ်စေတယ်ဖြစ်စေတယ်အဲ့ဒါ diabetic foot ဆိုရင်ဒီမှာတော့နှစ်ပိုင်းရှိတယ် ischemic ulcer နဲ့ neuropathic ulcer ဆိုပြီးရှိပါတယ် ischemic ulcer ဆိုတာတော့ဒီလိုမျိုးမှာညောင်းတာဖြစ်နေတယ် neuropathic ulcer တွေကတော့ plantar surface တွေမှာပို့ပြီးတော့ဖြစ်ရှိတာပါအဲ့တော့ကိုယ်ဒီလိုဝင်နေneuropathy ရှိမရှိကိုစမ်းသပ်မယ်ဆိုရင် history symptoms တွေမေးရမယ်ပြီးလို့ရှိရင်တော့ basically တော့ကျွန်မတို့က 10 gram monofilament test လေးနဲ့အဲ့ point လေးတွေချုပ်လာမှာ sensation တိတိကိုစမ်းပြီးတော့သိဖို့လိုတယ် specifically တော့ biothiometer နဲ့စမ်းဖို့လိုတယ်ဆိုတော့ပြောချင်တာပေါ့နော်တကယ်လို့ဒီသွေးကြောလေးတွေကျင်းတဲ့ peripheral vascular disease ရှိရင်တော့ဘယ်လို symptom နဲ့လာမလဲဆိုရင်သူတို့တွေဒီခြေတောင်းတွေခြေလမ်းလျှောက်ပြီးရင်သုံးလေးကိုက်လမ်းလျှောက်ပြီးတဲ့အခါမှာခြေသလုံးတွေကြွက်သားတွေညောင်းညာလာတယ် leg cramps တွေရလာတယ်ညပိုင်းမှာခြေထောက်တွေအရမ်းကိုက်တယ်ဒီလို symptom တွေနဲ့လာတတ်တယ်စမ်းသပ်မယ်ဆိုရင်တော့စီးကျိုဝေနာရှင်တိုင်းကိုကျမတို့ကအနာနဲ့လာတဲ့လူတွေကို peripheral pulse ကိုစမ်းဖို့လိုတယ် absent peripheral pulse တွေပေါ့ especially dorsalis pedis လို့ posterior tibia တို့မှာဖြစ်နေတာခြေချောင်းတွေကအရမ်းအေးနေတာဒါမျိုးတွေကဒီ peripheral arterial disease ရဲ့ sign တွေဖြစ်တယ်အဲ့တော့ arterial disease နဲ့ ischemia ဖြစ်လို့ရှိရင် wound healing မကောင်းဘဲနဲ့ gangrene တွေပိုပြီးဖြစ်နိုင်တာပေါ့အဲ့တော့သေချာဆန်းမယ်ဆိုရင်တော့ ankle brachial pressure index ကို Doppler ultrasound တို့ MR angiogram CT angiogram တွေရိုက်လို့ရပါတယ်အဲ့ဆိုရင် diabetic foot ulcer ကိုဖြစ်စေတဲ့ other အကြောင်းတွေရောမရှိဘူးလားရှိတာပေါ့အဲ့တော့ shoe bite ပေါ့နော်အဲ့တော့ shoe ဆိုတာကတော့ခြေထောက်ကိုကာကွယ်ပေးတယ်လို့ပြောပေမဲ့တစ်ခါတည်းမှာသူ့ကြောင့်လေခြေထောက်တွေအနာဖြစ်စေပါတယ်ခြေထောက်တွေဖက်နှက်တွေကျက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ခြေဖနှောက်တွေမှာခြေဘဝါးတွေမှာ blister တွေပေါ်ပြီးတော့အဲ့ဒီကမှတစ်ဆင့် rupture ဖြစ်ပြီးအနာတွေဖြစ်လာတတ်တာရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကိုယ်နဲ့မကိုက်ညီတဲ့ခြေထောက်တွေကိုစီးမိပြီးတော့ shoe bite မှနေကျမတို့စီးချိုအနာတွေဖြစ်ပွားလာတာတွေကိုလည်းအများကြီးတွေ့ရှိရတယ်ပေါ့ဒီလိုပဲကျမတို့ကခြေသက်လက်သေးမှာပိုးဝင်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ ingrowing toenail ဆိုတာတော့ခြေဆွဲငုတ်တာဒါကိုအများဆုံးကျမတို့ဖြစ်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီအနာနေရာနေပြီးတော့ခြေချောင်းလေးခြေဆွဲငုတ်လာပြီးတဲ့အခါမှာပိုးဝင်တဲ့အခါမှာ pronychia ဆိုတဲ့ယောဂတွေကိုအနာတွေဖြစ်လာတယ်ဒီလိုပဲခြေချောင်းမှာမှုဆွဲပြီးတော့ onychogryphosis တို့ onychomycosis တို့ nautical nails တွေဖြစ်ပြီးတော့အနာပိုးဝင်တတ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျမတို့ကစီးကျိုဝေနာရှင်တယောက်ရဲ့ခြေထောက်တွေကိုစမ်းသပ်စစ်ဆေးပြီးတဲ့အခါမှာကျမတို့ category တွေခွဲဖို့လိုတယ်ခြေထောက်မှာ careless ပဲရှိတယ် neuropathy မရှိသေးဘူးဆိုရင်တော့ category 0လို့သတ်မှတ်ပြီးတော့တစ်နှစ်မှာတစ်ခါလောက်ပဲသူ့ကိုစမ်းသပ်ဖို့လိုတယ်တကယ်လို့ sensory neuropathy ရှိတဲ့လူဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျမတို့က every 6 months မှာသူ့ရဲ့ခြေထောက်ကိုခေါ်ပြီးစမ်းသပ်ကြည့်ရှုရမယ်တကယ်လို့ ischemia လည်းရှိတယ် neuropathy လည်းရှိတယ် deformity လည်းရှိရင်တော့ every 3 months လောက်စမ်းသပ်ဖို့လိုတယ်ဒါမဲ့ကိုယ့်ရဲ့လူနာကအရင်တော့ခြေထောက်အနာဖြစ်ဘူးတယ် amputation ရဘူးတယ်ဆိုရင်တော့ every month မှာသူ့ကိုတွေ့တိုင်းမှာကျမတို့ကသူ့ရဲ့ခြေထောက်ကလေးကိုကျမတို့ view test site ကြည့်ရှုပေးဖို့လိုပါတယ်ဒါဆိုရင် what are the medical management of diabetic foot ulcer လို့ပြောမယ်ဆိုရင် primary care physician ပဲဖြစ်ဖြစ် specialist doctor ပဲဖြစ်ဖြစ်အနာစီးချိုအနာတစ်ခုကိုတွေ့ရင်ကျမတို့က in depth ကြည့်ရမယ်နော်အဲ့တော့သူ့ရဲ့အနာရဲ့ base ကဘယ်လိုနေလဲ slough တွေရှိလား cellulitis တွေရှိလား
ischemic ulcer လား neuropathic ulcer လားခွဲခြားမယ် extent of the peripheral arterial disease ကိုလည်းလိုအပ်တဲ့ investigation တွေလုပ်မယ် osteomyelitis တွေပါမပါသိဖို့အတွက်ကို bone probe လုပ်တာ foot x-ray MRI ဒါတွေလုပ်ပေးလို့ရပါတယ်အရေးကြီးဆုံးကတော့ကျမတို့ဒီ infection ကို identify လုပ်ဖို့အတွက် wound swab CNS ယူရမယ် peripheral evidence အနေနဲ့ CP auto တို့ CRP တို့ ESR တို့ renal function တို့ဒါတွေစစ်ဖို့လိုတယ်ကျမတို့ဒီမဖြစ်မနေလောက်ရမှာတော့ broad spectrum antibiotic cover ကိုမှန်ကန်တဲ့ကုသမှုကိုပေးလိုက်မှသာလျှင်ဖြစ်တယ်။ဒါပြင်ကို metabolic control တွေကိုလည်းကျမတို့ view site ဖို့လိုပါတယ်။အဲ့တော့ကျမတို့က surgeon တွေကတော့သူတို့သုံးစွဲတဲ့ Wagner's classification and foot ulcer ကို grade 1 2 3 4 5ဆိုပြီးတော့သတ်မှတ်ထားတယ် grade 1 is superficial grade 2ဆိုရင်တော့ deep ulcer extending to bone grade 3ကတော့ abscess ဆို osteomyelitis ရှိတယ်grade 4က gangrene ဖြစ်ပြီးတော့ grade 5မှာတော့ systemic infection evidence တွေရှိလာတာပေါ့ဒါကြောင့်ကျမတို့ကအနာတစ်ခုကိုတွေ့ရင် wound swab ကိုယူရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် superficial swab မဟုတ်ဘဲနဲ့ deep swab ဖြစ်အောင်ကျမတို့ယူပေးဖို့လိုပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီလို plantar surface မှာအနာတွေဖြစ်နေပြီဆိုရင်ကျမတို့က bone x-ray ကိုရိုက်ပြီးတော့ဒီမှာ air space လေးကိုတွေ့ရရင် osteomyelitis ရှိနေပြီဆိုတဲ့ evidence ကိုရှာဖို့လိုတယ်အရေးကြီးဆုံးအပိုင်းကတော့ empirical antibiotic therapy ကို choose လုပ်ဖို့ပါပဲအဲ့တော့ကျမတို့ဒီ superficial new ulcer တွေမှာတော့အများတဲ့ organism တွေက strep တို့ဖြစ်တဲ့အတွက် oral amoxicillin cloxacillin the first generation cephalosporin လောက်ပဲပေးလို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ recurrent ulcer long term ulcer ဆိုရင်တော့ gram negative bacilli တွေ E. coli pseudomonas တွေ klebsiella တွေဖြစ်တတ်တဲ့အတွက်injection third generation cephalosporin တို့ quinolone တို့ဒါတွေသုံးလို့ရတယ်တကယ်လို့ဒါအနာမှာ sepsis ကော gangrene ကောပါပြီဆိုရင်တော့ကျမတို့ဒီ anaerobes တွေ ESBL တွေ both positive negative cover ဖြစ်တဲ့ antibiotics တွေကိုပေါင်းသုံးပေးရမယ် injection amoxiclavulinic acid တို့ quinolone တို့ aminoglycoside တို့လိုအပ်ရင် meropenem တို့ metronidazole တို့ကိုလည်း add လုပ်ပေးဖို့လိုပါတယ်အခုနောက်ပိုင်းမှာအနာတွေမကျက်တာတွေကကျမတို့ MRS တွေ risk တွေပေါ့နော် methicillin resistant staph aureus ကြောင့်ဖြစ်တာရယ် osteomyelitis ကြောင့်ဖြစ်တာတွေအတွက်ကြောင့်ဆိုရင်တော့ vancomycin တို့ linezolid တို့ fusidic acid rifampicin ဒါတွေကိုကျမတို့ choose လုပ်ရမယ်ပေးတဲ့အခါမှာလည်းကျမတို့က superficial ulcer ဆိုရင် antibiotics ဆို at least 7 to 10 days လောက်ပြီးပြီး recurrent ulcer osteomyelitis ရှိလို့ရှိရင် at least 2 to 3 weeks လောက်ကျမတို့ IV antibiotics တွေကိုပေးဖို့လိုတယ်ဆိုတာကိုပြောကြားချင်ပါတယ်ပြီးရင်တော့ကျမတို့က primary care physician တွေနဲ့တွေ့တဲ့အနာလေးကိုတော့ dressing ကောင်းကောင်းလေးလုပ်ဖို့လိုတယ်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲပုံမှန်အဖြစ်တော့ဆေးလိုင်းနဲ့ပဲကျမတို့ဆေးဖို့လိုတယ် betadine ကိုကျမတို့က diluted လုပ်ပြီးတော့မှပဲထည့်သင့်ပါတယ်တကယ်လို့ betadine ကို high strength တွေထည့်လိုက်လို့ရှိရင်အနာ6ပြီးတော့အနာချက်နှုံးနှင်းနိုင်တယ်အရင်တော့ကသုံးစွဲနေတဲ့ traditional method Luzol တို့ hydrogen peroxide တွေကိုကျမတို့သိမသုံးကြတော့ပါဘူးလိုအပ်လို့ရှိရင် wound debridement လုပ်ရမယ်ဆိုရင်တော့ surgical input နဲ့ surgical colleagues တွေကိုလွှဲရမှာဖြစ်တယ်အနာ superficial clean ဖြစ်ရင်တော့ gauze piece လောက်နဲ့ပဲdressing လုပ်ထားမယ် antibiotic cream တွေပါတွေသုံးဖို့လိုတာပေါ့အရေးကြီးဆုံးကတော့အနာကိုဆေးထည့်ပြီးရင် offloading လုပ်ရပါမယ် offloading အကြောင်းကိုတော့ကျမရဲ့ surgical colleague ကနေဆက်ပြီးတော့ပြောမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ offloading ဆိုတာတော့ဘာလဲဆိုရင်အနာတစ်ခုဖြစ်ပြီးဆိုရင်အနာဆေးထည့်ပြီးတဲ့အခါမှာအဲ့ပေါ်ကနေဖိပြီးလမ်းလျှောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အနာပိုမကျက်နိုင်တော့ဘူးဒါကြောင့်မလို့ pressure ကိုကျမတို့ကအဲ့ဒါ small target area ကနေပြီး larger area ကို spread လုပ်ပေးလိုက်တာအဲ့တော့ဘယ်လိုလဲဆိုရင်အနာကို dressing လုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ကျမတို့ကအဲ့အနာဖြစ်တဲ့နေရာလေးကိုဖယ်ပြီးတော့တန်းတဲ့ဘေးနေရာမှာကျမတို့ကဒီလို foam လေးတွေနဲ့ခံပြီးတော့ pad လုပ်ပြီးတော့ dressing လုပ်ပေးလို့ရတယ်နိုင်ငံခြားမှာတော့ accommodative dressing လေးတွေရှိတာပေါ့နော်အရေးကြီးဆုံးကျမတို့ physician တွေ medical management မှာတော့ metabolic control optimize လုပ်ပေးရမယ်စီးတို control မကောင်းရင်အနာကျက်ဖို့နှိကွေးတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျမတို့ကစီးတိုသမားတယောက်ခြေထောက်အနာဖြစ်ပြီးဆိုလို့ရှိရင် optimization of the oral hypoglycemic agent ကိုလုပ်မယ်အနာကပို့ပြီးတော့ sepsis တွေပါရှိရင်တော့ insulin ကိုအနာကျက်တဲ့အထိသုံးဖို့လိုတယ်ဆိုတာကိုပြောချင်ပါတယ် blood pressure control ဖြစ်တဲ့ ACEI ARB ဆေးတွေ cholesterol lowering agent statin ဆေးတွေကိုလည်းမမေ့မလျော့သုံးဖို့လိုပါတယ် antiplatelet အပြင်ကို peripheral arterial disease ရှိရင် cilostazol ဆေးမျိုးကိုလည်းသုံးရမယ်အရေးကြီးဆုံး education ကတော့ဆလိမတောက်ရဘူး weight reduction တွေလုပ်အောင်မှာပေါ့Now, last not but the least, education of the patients about foot care လည်းအရေးကြီးတယ် patient himself ကိုယ်တိုင်က knowledge awareness နဲ့ preventive behavior နဲ့နောက်တစ်ချိန်နာမဖြစ်အောင်သူ့ခြေထောက်ကိုသူစောင့်ရှောက်ဖို့လိုတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျမတို့ကခြေထောက်ကိုပုံမှန်စမ်းသပ်ကြည့်ရှုပါလို့စစ်ဆေးကြည့်ရှုပါလို့ပြောချင်ပါတယ်ကျမတို့ရဲ့ဒီ Diabetic Center of Excellence ဖြစ်တဲ့ UM1 UM2 UM Mandalay တို့မှာရှိတဲ့
diabetes center တွေမှာ foot ulcer prevention နဲ့ပတ်သက်တဲ့ leaflet တွေ education leaflet တွေကိုမျှဝေပြီးတော့ခြေထောက်အနာမဖြစ်စေရင်ရှောင်ကျဉ်ရမယ့်အချက်တွေလိုက်နာရမယ့်အချက်တွေကိုကျမတို့ဝေမျှထားပေးပါတယ်နောက်ဆုံးကတော့ကျမတို့ကစီးကျိုဝေနာရှင်များအနာမဖြစ်အောင်ဆို appropriate footwear တွေပေါ့နော်ဖနက်ကိုယ်နဲ့ကိုက်ညီတဲ့ဖနက်ကိုစီးဖို့လိုတာပေါ့စီးကျိုဝေနာရှင်တွေကဆိုရင်ဖနက်ကို indoor outdoor အများအားစီးထားတဲ့ရှူးဖနက်ဝယ်မစီးမယ်ဆိုလဲ too tight မဖြစ်ရဘူး too loose လည်းမဖြစ်ရပါဘူးဖနက်မစီးခင်ခြေထောက်ဖနက်တဲကိုလည်းဆူးတွေပါရှိနေလားကျမတို့သေချာကြည့်ရှုဖို့လိုတယ်ဒီပုံစံလေးကတော့ diabetic footwear ပေါ့ရဲ့ description လေးဒါပေမဲ့ကျမတို့မြန်မာနိုင်ငံမှာသုံးစွဲနေတဲ့ဖနက်တွေမှာတော့ကျမအဓိကပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ခြေသေးကျိုးမာတဲ့ဟာမျိုးတွေအရန်ချက်တဲ့ဟာမျိုးတွေမစီးရဘူးဆိုးပြားမှာကျမတို့က foam လေးပါပြီးတော့အရန်မမာတဲ့နော် friction နည်းမဲ့ဟာမျိုးကိုစီးရမယ်အရန်ပါလွှာတော့ slipper များကိုလည်းမစီးရဘူးဆိုတာမျိုးကိုပြောချင်ပါတယ်နောက်ဆုံးအနေနဲ့ကတော့ကျမတို့ကဒီပေါ့နော် circulation ကောင်းအောင်ခြေထောက်ကို regular foot exercise လေးတွေလုပ်နေရမယ်ဆိုပြီးတော့ကျမတို့သင်ကြားပေးသင့်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ diabetic foot care ဆိုရင်တဦးတယောက်တည်း domain တစ်ခုတည်းလုံးလို့မရပဲ multidisciplinary approach နဲ့ professional foot care team ဖြစ်တဲ့ medical surgical orthopedic တို့အားလုံးပေါင်းစည်းပြီးတော့ကျမတို့ကဘဝဝင်ပြီးတော့ education လည်းပေးရမယ် adequate footwear တွေနဲ့ဒါတွေကိုကြည့်ရှုနိုင်မှသာဒီကျမတို့ဒီစီးကျိုဝေနာရှင်များအနေနဲ့စီးကျိုအနာခြေထောက်အနာကနေပြီးတော့ခြေထောက်ဖြတ်ခြင်းမှာကင်းဝေးစေမှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ယခုအချိန်မှာတော့ကျမရဲ့ဒုတိယပိုင်းအနေနဲ့ကျမ orthopedic management of diabetic foot ulcer ကိုဆက်လက်ပြောပြပေးဖို့အတွက် associate professor ဒေါက်တာဆိုတန်ကိုကျမဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ရှင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်Good afternoon, Mr. Chairman and all my colleagues. It is great honor for me to be here and participate in the Myanmar Medical Conference. And thank you for allowing me to make the presentation of the orthopedic management of the diabetic foot ulcer. As our honorable chairmen and the previous speakers already pointed out, diabetes is a growing epidemic and it is one of the most severe complications of the diabetes is the diabetic foot ulcer, which may lead to prolonged severe morbidities and also lead to the limb loss. The pathophysiology of diabetic foot ulcer is very complex and it is mainly characterized by neuropathy, ischemia, and the infection. This was already explained by Professor Moen. Foot examination should be carried out for all diabetic patients at least one time per year. After detailed examination, foot can be classified into one of the 6 following categories. So the normal foot without neuropathy, ischemia, and the infection. And also necrotic, infected, and the gangrene foot. The management of the diabetic foot is multidisciplinary. Orthopedic surgeon as a team member perform both the emergency and elective surgery, both the curative and preventive aspects. Treatment of the diabetic foot is treating the entire patient, not just the wound. Holistic evaluation of the patient and all possible factors that inhibit the wound healing should be carried out. Adequate blood supply and the vascularity is the most important factors in the wound healing. Hence, vascularity should be assessed in all diabetic patients as the initial assessment. The ABI normal value range from the 0.9 to 1.2, and the severe ischemia is indicated by value 0.5 or less, for which the wound is less likely to heal and needs some sorts of the revascularization in case of the severe ischemia. We can consult with the other intervention radiologist and the vascular surgeon for revascularization procedure. International Wound Healing Society recommends to apply the time principle of the wound bed preparation to treat the chronic, complex, and heal ulcer, especially of the diabetic foot.
we must do the debridement to remove the necrotic, non-viral, and the infected tissue. We can apply the mechanical or surgical or the enzymatic or biological debridement that is best suitable for the wound and the patient. And control of the infections and the inflammation is already discussed by the Professor Nguyen. And I will highlight how to maintain the moisture to create a moist wound environment that is necessary for wound healing. And the last one, we can help with the surgical method is the wound edge advancement to support the cellular proliferation and the migration. The wound dressing is very important for the moisture control. Not all wounds and not diabetic wounds are the same. So it is important to understand the properties of the different dressings and their functions. There is a paradigm shift of the wound dressings, wound management dressing from the traditional passive dressing to the advanced and the active. The right product on the right wound at the right time. Here is the passive or the traditional wound dressing. They are very cheap, but effective only for the simple wound. But because it just covers the wound, it has no the intrinsic wound healing properties. Again, it is highly permeable, relatively non-occlusive, and may promote desiccation of the wound, and they can delay the wound healing by removing migrating epithelium and further cause pain. So advanced wound dressings are recommended because advanced wound dressings can provide a moist wound environment and also take the role in the wound healing, such as the foam resin alginate hydrocolloids. Another important factor for treatment of the successful treatment of the diabetic wound is offloading, because the neuropathic ischemic wound, especially the neuropathic ulcers, are painless. Because there is no pain, patient use the limb to weight bear on the ulcer, and the wound never heal because of the absence of the rest. We must use appropriate offloading methods to remove the pressure from the area of the ulceration. The offloading method includes the total contact cast, modified footwear, molded footwear, and also ambulatory device are useful. Another important treatment modality to consider is hyperbaric oxygen therapy, because our diabetic wounds are ischemic and hypoxic, and the low oxygen tension at the center of the wound. Because of the absence of oxygen, the wound will hardly heal. So, application of the hyperbaric oxygen therapy on the hard to heal wound will promote the wound healing. These pictures are from the Indian Wound Institute. And we can also apply the growth factors, platelet-rich growth factors that we can achieve very easy, and we can apply on our bedside. We are using the PRP treatment in different wards of the Yangon General Hospital. As the advanced wound care modalities, we are using the negative pressure wound therapy to treat the hard to heal wound, including the diabetic foot ulcers, with the promising results. After the wound is well defined, controlled, as described by above measure, successful wound closure is done by the skin graft, and the wound eventually heals. But we must remember that there are some factors contribute to the non-healing ulcer. The major cause is non-offloading and the improper dressing, as Professor Nguyen already described. The application of the usual hydrogen peroxide of the strong iodine solutions to the wound will remove the hair granulation tissues and impede wound healing. So
appropriate use of the dressing is very important for the wound care management as well as taking other measures. I would like to discuss about the prophylactic surgery of the diabetic foot ulcers, which can prevent a heel ulcer, prevent secondary infection, and reduce the long-term risk of ulceration and the amputation. The diabetic foot ulcers, there is a neuropathic ischemia, and will be the deformities of the toe, exposing pressure to the tips of the toe. Flexor tenotomy will provide the toe ulcer in such cases, and the plantar foot ulcer, which is a common in the diabetic foot because of the equinus position. We can lengthen the Achilles tendon to heal the plantar foot ulcer. Lastly, but not the least, to discuss about the charcoal foot. It is the commonest cause of the neuropathic joint. Metatarsophalangeal joints and tarsometatarsal joints are commonly affected, followed by the ankles. Despite the severe changes in the X-ray, it is relatively painless. Along with other modalities, we can do the ankle fusion or arthrodesis, but it is not without risks, and there is high risk of the complication and the non-union, but it will have a successful outcome. I would like to conclude my presentation here. Management of the diabetic foot is a holistic, multidisciplinary, evidence-based treatment, applying many innovative ideas and the advanced modalities. But the best way is prevention. The foot ulcer can be prevented by good sugar control, early detection of the high-risk foot, advice on foot care, and the footwear. Thank you very much. I'd like to invite the last speaker, Dr. Chen Miao, to present about the risk factors for amputation. Thank you. The contents in the introduction, amputations, risk factors, amputation and modality, summary to be power mare. Nidan in a pure solution, so the amount of moving pure time, the diabetic cadet lunaria, Sangaya no has solution, the diabetic foot ulcer, the Pilashi Vare. I put us up to the tema, my sister Naya no, the amputation at the Niamo the Nialan Nutra Shivare. Rajamin or the non-trauma, the foot amputation, the Konasangaya no has solution, the season, but then now to Yama Pibare. Diabetic foot disease solution or the Jamai Tana Draga, the Paran Pianida, to Yamava. Adihari Kaka would regard early recognition and proper management of respect, which are the teacher, the managed low madalian, the major amputation, Shauna and Biroma, the 2 year outside West Sudori, Shauna Mapabak. Amputation are the definition, the complete loss in the transfer anatomical plane of any part of the lower limb. 2 years you check cool to remove the ischemic infected and necrotic tissues of your Sivare. Jamin amputation or major amputation and the minor amputations will be all Quajalo Yavare. Major amputations are the above angle, above angle to the Poloni amputation palme, a true knee amputation palme, above knee amputation, or lower lucian, the disarticulation of hip, the hip joint will kill down you see. Now, minor amputation are the Poloni angle amputation will cover it. Miazu or the digital amputation or re-amputation and transmetatarsal amputation, I don't know the power. A time I see you see a solution, see you machine the 2 test solution, the amputation risk out says up, pull that out, don't push it out. The risk patterns in the medical illiteracy, but the Samatata, some data catcher, the education, your PR and the carrier the Tashiva. And not developing countries, but the computer and animaro. The Jamai, the Akudare Tanareo, the Lalama Miram, you want Aramu de Shiva, not Kuaro,
ဒီဟိုပါပေါ့အကြောင်းပေါ့တချို့ကလည်းဒီကြောက်တာတွေစိုးရိမ်တာတွေအဲ့လိုမျိုးတွေနဲ့တချို့ကလည်းဒီခီးလမ်းပန်းဝေးတာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတွေနဲ့သူက late presentation to the hospital ပေါ့ဆေးရုံဟိုရောက်တဲ့အခါမှာနောက်ကြအဲ့၃ချက်ဟာဆိုလို့ရှိရင်ဒါအကြမ်းမြင်တော့သူအထွေထွေဒီဟိုပါပေါ့ amputation ဖြစ်ရခြင်းရဲ့သူက amputation အာစာရောပေါ့နော်ဖြစ်ရခြင်းအကြောင်းဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့သူကဒီ education ဟိုများများလုပ်ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ရဲ့ဒီ lifestyle ပေါ့ lifestyle modify the behaviors and put at risk and complication အဲ့ဒါတွေကိုအကြောင်းသိရှိပြီးတော့မှကို6ရောက်ကိုဟိုဒီ view design နဲ့သူပြုစုနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်comorbid factors နေနဲ့ကတော့အသက်ကြီးလေ amputation risk များလေအဲ့လိုမျိုးရှိပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ long duration of diabetes မှာလည်းစီးချိုတက်တန်းကြာလေပေါ့များသောဖြင့်တော့ဒီစီးချိုဖြစ်တာ10နှစ်ကျော်လာပြီဆိုလို့ရှိရင် diabetes risk ကများမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုတော့ဆေးလေးတောက်တာပါနောက်တစ်ခုတော့ nephropathy ပေါ့ nephropathy နဲ့ dialysis အဲ့လိုမျိုးလုပ်ရတဲ့ case တွေဆိုရင် amputation risk များပါတယ်နောက်ဆေးရုံတက်တဲ့လူနာတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ hemoglobin level က less than 10 gram per deciliter ဒါလိုမျိုးဆိုရင် amputation risk ကများပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ poor control of diabetes ပါအဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ hemoglobin A1C တချို့ paper တွေကလည်း A1C နည်းလို့ရှိရင် amputation risk များတယ်ပြောတယ်တချို့ paper တွေကလည်းပဲ hemoglobin A1C များ level များလို့ရှိရင် amputation risk များတယ်လို့ပြောပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ elevated fasting blood sugar level အဲ့ဒါကတော့သူတက်နေပြီဆိုလို့ရှိရင် amputation risk ကများသွားပါပြီနောက်တစ်ခုတော့စောစောကျွန်တော်အမတော်မိုးဝင်အောင်ပြောတဲ့ထဲမှာပါပါတယ်ဒီ peripheral arterial disease ပါနောက်အဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်ဟိုရင်းက paper ရဲ့အဆိုအရဒီစီးချိုတက်တန်းပေါ့နော်စီးချိုတက်တန်းဆိုနှစ်30ပေါ့30 gate နှစ်30လောက်ဆိုလို့ရှိရင်သူကခဏပြ peripheral arterial disease ဖြစ်နှုန်းကတဝက်လောက်ကဖြစ်တယ်ပြောပါတယ်ပထမနှစ်ဆိုလို့ရှိရင်15% လောက်ဖြစ်မယ်ဒုတိယနှစ်20ဆိုလို့ရှိရင်30% လောက်ကနေပြီးတော့နှစ်30လောက်အရောက်မှာတော့ဒီတဝက်လောက်က peripheral arterial disease အဲ့လိုဖြစ်လာတယ်လို့ဆိုပါတယ်အဲ့တော့အကြမ်းမြင်တော့ကျွန်တော်ဒီ angle bracket index ကြလေဒီ amputation risk ကများလေဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုက angle bracket index က less than 0.4 ဆိုလို့ရှိရင် amputation လောက်ရဖို့တော့တေချာတဲ့လောက်အနေထားရှိပဲနောက် clinically ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ dorsal pedis artery နဲ့ဒီဟို popliteal artery pass အဲ့လိုမျိုးမရတဲ့ case ဆိုလို့ရှိရင်တော့ major amputation ဖြစ်တတ်တယ်လို့ဆိုပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့သူကစီးချိုလူနာတွေမှာ peripheral arterial disease ကိုစောစီရှာဖွေတွေ့ရှိနိုင်ပြီးတော့မှကုသနိုင်မယ်ဆိုရင် amputation rate ကိုချနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုတော့ diabetic foot ulcer ဒီ diabetic foot ulcer ကိုနိုင်ကို foot ulcer ဖြစ်ပြီးဆိုရင် amputation ဖြစ်ဖို့ဒီ chance များသွားပါပြီအဲ့ဒါကြောင့်မလို့သူကဒီ9နှစ်အတွင်းမှာ amputation rate ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ ischemic ulcer အတွက်က 30% နော် neuropathic ischemic ulcer အတွက်က25% နဲ့ neuropathic ulcer အတွက်က10% ရှိတယ်လို့ပြောပါတယ်ဆိုတော့ risk တွေကတော့အမတော်မပြောတဲ့အထက်မှာပါသွားပါပြီ male sex smoking history ပေါ့နောက်တစ်ခုက foot ulcer history နောက် low body mass index higher white blood cell count more than 11ဒါလည်းချို့တွေကလည်း15လို့ပြောတာလည်းရှိပါတယ်နောက်ဒီ grading ကတော့ကျွန်တော်တို့ speaker နေအောင်ပြောတဲ့အထက်မှာပါတော့ပဲကျွန်တော် remind ထပ်လုပ်တဲ့သဘောပါ Wagner grading ပေါ့ Wagner grading ကတော့ grade 6ခုပေါ့0 1 2 3 4 5ဆိုပြီးတော့မှရှိပါတယ်နောက်တစ်ခုအသုံးများတဲ့ဟာတစ်ခုကတော့ University of Texas System အဲ့ဒါတော့1996မှာနောက်ပိုင်းကိုသုံးတယ်သူကတော့ဒီ grade 0 1 2 3ပါအဲ့ဒါကတော့ wound ရဲ့ depth ကိုပြောတာပေါ့နော်နောက် stage ကတော့အဲ့ဒီ grade the grade ဒီမှာ the stage က ABCD အဲ့ဒါမှာတော့ infection ischemia ရဲ့ပါတာမပါတာပေါ့မူတည်ပြီးတော့မှဥပမာပြင်ဆို stage 1A ပေါ့နောက်မှ 2C ပေါ့နောက် 3D အဲ့ဒါမျိုးသူက classify လုပ်လိုက်ပြီးတော့မှပြောတာရှိပါတယ်အကြမ်းမြင်တော့သူက wound grade မြင့်လေ amputation ဖြစ်လေပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျ University of Texas System ရဲ့အားသာချက်ကတော့သူက healing ပေါ့ healing ကောင်းမလားမကောင်းဘူးလားဆိုတော့သူကတော့အဲ့လိုမှန်းဆနိုင်တာမျိုးတော့ရှိပါတယ်နောက်တစ်ခုက wound နဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်တော့ဒီ ulcer size ကြီးလေ amputation risk များလေပေါ့နောက်တစ်ခုကကျတော့ full foot ulcer location ပေါ့ full foot ulcer ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရင် amputation risk ပိုများတယ် osteomyelitis ဖြစ်ပြီးဆိုရင် amputation risk ပိုများတယ်နောက်တစ်ခု gangrene ဖြစ်ပြီးဆိုရင်တော့ဒီamputation risk ကပိုများတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်ဒီ risk factor တွေဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောပြပါပြီ neuropathy နောက် foot deformity high blood pressure history of amputation peripheral arterial disease နောက် durational diseases inappropriate footwear ဆိုပြီးတော့ရှိပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ amputation risk ကဆိုလို့ရှိရင် diabetic foot infection ဒါကတော့ခုနောက်ပိုင်းကိုတော်တော်လေးပြောလာပါတယ်ပြောလာတဲ့အခါကျတော့ဒီ diabetic foot ulcer လူနာတွေရဲ့တဝက်လောက်ဟာဆိုလို့ရှိရင်သူinfection ရတာအဲ့တော့ infection ဆိုလို့ရှိရင်တော့ mind
ဒီ infection ကနေပြီးတော့မှ life threatening infection အထိတော့အဲ့လိုကျယ်ပြန့်ပါတယ်အဲ့တော့များသောအားဖြင့် diabetes ကြောင့်ဖြတ်ရတဲ့ amputation တွေရဲ့ 90% လောက်ဒီdiabetic foot infection ရှိတာကိုတွေ့ရပါတယ်နောက်သူ့ရဲ့အောက်ကန်းကလည်း infection ရသွားပြီဆိုအောက်ကန်းသိပ်ပြီးတော့မကောင်းဘူးပေါ့နော်ဥပမာဖြင့်ဆိုရင်ဒီ infection ရသွားပြီဆိုရင် at the end of 1 year တစ်နှစ်အတွင်းမှာဆိုရင် 46% ပဲ heal ဖြစ်တယ်အဲ့ heal ဖြစ်တဲ့ထဲမှာ 10% recurrence ပြန်ဖြစ်မယ်နောက်အဲ့ဒီထဲမှာ 1 year mortality က 15% ရှိပြီးအဲ့ဒီထဲမှာ 17% ကတော့ဒီ lower extremity amputation အဲ့လိုမျိုးကြုံရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော် diabetic foot infection ကိုဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ infectious disease society of America ကနေပြီးတော့ classification လေးလုပ်ထားပါတယ်အဲ့ဒါမှာတော့ uninfected တွေ mild ရယ် moderate ရယ် severe ရယ်ဆိုပြီးတော့၄မျိုးပါပါပဲအဲ့ infection ရဲ့ sign တွေကတော့သူကတော့ local swelling or induration တော့အဲ့ဒါဒီမှာရှိမယ် local tenderness or pain ရှိမယ် local warmth ရှိမယ်နော် purulent discharge ဆိုပြီးရှိပါတယ်နောက်ဒီမှာဥမာသူကအနည်းဆုံးတော့ 0.5 cm အဲ့လိုရှိရမှာပေါ့နော်အဲ့မှာ minor moderate ဆိုလို့ကျတော့ဒီမှာက2 cm နဲ့အဲ့လိုမျိုးဖြတ်ထားပါတယ်နောက်ကျန်တာကတော့ wound tip ရမူတည်ပြီးတော့မှပြောထားတာရှိပါတယ်ရှိတော့ infection ရဲ့ severity ဆိုးလေသူရဲ့ healing ရောသူရဲ့ amputation risk ရောကများလေဖြစ်တာဟိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်တော့အကျဉ်း infection ရတဲ့ case တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် amputation ဖြစ်စေတဲ့နောက်တခြားအကြောင်းတွေကတော့ဒီအသက်60ကျော်တော့ gangrene ရတာနော် angle fracture index က less than 0.8 ပေါ့နောက်တစ်ခါ monomicrobial infections နောက်တစ်ခါ high white blood cell count နော် ESR နောက်တစ်ခါ more than 100 mm/hour ဆိုရင် amputation ဖြစ်ဖို့ chance များတယ်နော် C-reactive protein ကဒီ more than 15 mg/dl ပေါ့နော်hemoglobin ကတော့ less than 10 creatinine က more than 150အဲ့တော့ poor glycemic control နဲ့ vasculopathy နော် peripheral neuropathy higher Wagner grade ပေါ့ဒီဟာတွေရှိတယ်နော် infection လည်းရမယ်ဆိုရင်တော့ amputation rate ကဆိုလို့ရှိရင် more than 50% လောက်ထိကျော်သွားတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီ infection ထဲမှာအဆိုးဆုံးကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ necrotizing fasciitis ပါစီးတို့က necrotizing fasciitis ဝင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကဒီ motility ပါတက်ပါတယ် motility ကတော့သူကဟိုရင်းပေါ့ raise ကတော့များပါတယ် 6% ကနေပြီးတော့မှ 76% ထိသူကတက်နိုင်ပါတယ်။ amputation rate ကတော့ 15 to 24%အဲ့ဒါကတော့ in hospitalization ပေါ့ဆေးရုံမှာနေစဉ်အတွင်းမှာကိုပဲ amputation rate ကအလောက်ရှိပါတယ်။အဲ့တော့ wound grade မြင့်တာရယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ serum albumin level နည်းတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါ amputation ဖြစ်ဖို့ပို့ပြီးတော့ chance များပါတယ်။အဲ့ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ကဒီ necrotic fasciitis ရပြီဆိုလို့ရှိရင် early diagnosis prompt surgery and proper antibiotic usage ဆိုပြီးတော့မှအဲ့3မျိုးနဲ့ strategy 3မျိုးဆွဲပြီးတော့မှလုံးဝသွားရင် amputation ကိုရှောင်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အဲ့မှာကျွန်တော် diabetic foot infection risk များစေတဲ့အကြောင်းတွေကတော့ the wounds တော့ဒီအယိုးထိရောက်တာပေါ့နော်အယိုးထိရောက်အောင်နဲ့တဲ့အနာတွေနောက်တစ်ခုကကျတော့ဒီတလကျော်တဲ့အနာတွေနောက်တစ်ခုက recurrent ပြန်ဖြစ်တဲ့အနာတွေပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျတော့ဒီ trauma ကြောင့်ဖြစ်တဲ့အနာတွေနောက်တစ်ခုကဒီ peripheral vascular disease ဒီလိုမျိုးတွေရှိပြီဆိုလို့ရှိရင် infection risk ကိုပို့ပြီးတော့များမှာဖြစ်ပါတယ်များသောဖြင့်ဒီ infection ဒီ pre-existing wound ပေါ့နော်အရင်အနာရှိခဲ့တာတော့ကြောင့်လည်းပေါ့ဒါမှမဟုတ်ရင် injury ရလို့တော့အဲ့လိုမျိုး infection ဝင်တာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခါ mortality ခုနောက်ပိုင်းတော့ကျွန်တော် mortality ကပြောလာပါပြီပြောလာတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ mortality ကိုပြန်ပြီးတော့ဒီ paper ကိုပြန်ဖြူတဲ့အခါမှာအာစာမရှိတဲ့ diabetic patient တွေပေါ့နော်အဲ့ဒါသူကဒီ 22% သူ့ mortality အဲ့လောက်ရှိပါတယ်ဒီအာစာရှိခဲ့ပြီဆိုရင်တော့ဒီ2ဆခွဲလောက်အဲ့လိုမျိုးတက်သွားတာရှိပါပဲအကြမ်းမြင့်တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီအာစာရှိတဲ့လူနာတွေရဲ့ 5 year mortality rate ကတော့20 to 40% ရှိပါတယ်ရှိတော့အဲ့မှာဒီ risk factors for death ကတော့ increasing age ပေါ့အသက်ကြီးတွေပိုဖြစ်မယ်နော် မေးကျင်တာ peripheral vascular disease နော် renal disease နော် low albumin level ဒီလိုမျိုးတွေရှိခဲ့မှဆို mortality rate ကပိုပြီးတော့များပါမယ်နော် cause of mortality အနေနဲ့ကတော့ chronic kidney disease ရှိမယ် cardiovascular incidence တွေရှိမယ် septic shock ပေါ့လေနောက်တစ်ခါ respiratory failure ဒါကတော့ခုနပြောတဲ့ blood death ပေါ့နော်အဲ့လိုရှိပါတယ်နောက်ဒီ infection ရတဲ့ case မှာ mortality ဟာဆိုလို့ရှိရင်တော့ in hospital mortality rate ပေါ့ဆေးရုံမှာတက်နေစဉ်အတွင်းမှာပဲ mortality rate ကတော့ 3% လောက်ရှိပါတယ်အဲ့မှာ mortality ကိုမြင့်တက်စေတဲ့အကြောင်းတွေကတော့ဒီ ischemic ulcer ဆိုဖြစ်မယ် high foot infection ဆိုရင်များမယ်နောက်တစ်ခါ whole foot infection ပေါ့ခြေထောက်တစ်ခုလုံးဖြစ်တာနောက်တစ်ခါ peripheral arterial disease ပေါ့နောက်တစ်ခါကျတော့ဒီ WBC ကောက်များတာနောက်တစ်ခါကျတော့ thrombocyte level မြင့်တယ်နောက်တစ်ခါ C-reactive protein မြင့်နေတာရယ်နောက်တစ်ခါ polymicrobial growth ပေါ့ in deep tissue culture အဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့ in hospital mortality များတာကိုတွေ့ရမယ်
အဲ့ဒီထဲမှာမှ peripheral disease ရဲ့နောက် thrombocyte level တက်တာရဲ့ polymicrobial growth အဲ့ဒါလေးရှိခဲ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကတော့ independent risk factor ပါသူတစ်ခုရှိရုံနဲ့တင်သူ mortality ကများတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ amputation လောက်ရတဲ့လူနာတွေမှာ mortality ဟာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ post operative mortality ပေါ့အဲ့ဒါကတော့သူကတစ်လအတွင်းမှာ 10% ရှိပါတယ်3လမှာဆို 20%တစ်နှစ်မှာဆိုရင်20 to 30% နဲ့တော့9နှစ်အတွင်းမှာဆိုရင်40 to 60%ဒါကတော့သူက minor amputation နဲ့ major amputation ပေါ်မူတည်ပြီးတော့မှဒီ mortality rate ကကွာသွားတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်အဲ့မှာမှသူကဒီ significant risk factor တွေအနေနဲ့ကတော့အသက်65နှစ်အထက်ဖြစ်တာမျိုးနောက်တစ်ခါ diabetes related cardiovascular complications တွေရှိတာရယ် chronic renal disease ရှိတာရယ်ဒီလိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့သူ amputation လုပ်ပြီးရင်ဒီ mortality rate ကများတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အကျဉ်းချုပ်အနေနဲ့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် the diabetic foot ulcers, infections and amputations are associated with high mobility and mortality. Now, neuropathy, foot deformity, and minor trauma leads to the ulceration. Associated peripheral arterial disease increases the rate of amputation. Now, foot ulcer infections and amputations are significant risk factors for mortality. Education is one of the important measures to modify the risk. Now, early detection of the diabetic foot and prevention of ulceration will save the patient's life. So modifying the risks, prevent the ulcer, stop amputation, and save the lives. Thank you very much. The first question is Dr. Chomin from the family medicine. What he want to know is how about the colloid gel therapy in diabetic foot ulcer? I think Associate Professor Sultan will answer this question. How about the role of colloid gel therapy in? ဒီလိုမှလည်းဆရာမေးခွန်းပေးတဲ့အတွက်ကောဒီ presentation ကိုနားထောင်ပေးတဲ့အတွက်ကောအဲ့တော့ဆရာမေးတဲ့ဟာကတော့ role of the colloid gel in the management of diabetic foot ulcer ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီက dressing properties တွေထဲမှာရှင်းပြသွားလို့ပေါ့ဆရာရဲ့ colloid gel က one of the advanced wound care modalities မှာပါပါတယ်နော်yes intrinsic wound healing properties active wound product ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဘယ်လို product မျိုးသုံးသလဲဆိုတာတော့ wound ရဲ့ condition ကိုပဲမူတည်တာပေါ့ဆရာရဲ့ wound က dry ဖြစ်နေလား wet ဖြစ်နေသလားဆိုတော့မူတည်တာပေါ့တကယ်လို့ wound က very wet ဖြစ်နေတယ် macerated ဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က moisture ကို reduce ပြန်လုပ်အောင်အဲ့လိုမျိုးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က moisture ကိုပြန်စုပ်ပေးနိုင်တော့ alginate တို့ foam dressing တို့သုံးနိုင်တာပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့တကယ်လို့ဆရာရဲ့ wound က dry ဖြစ်နေတယ် dry ဖြစ်နေတယ်ဆို dry ဖြစ်နေ epithelial cell migration မလာဘူး very painful အဲ့လိုမျိုးဆိုရင်ဆရာကပြောတယ် colloid နော် hydrogel တို့နော် wound ကို donate moisture ပေးနိုင်တဲ့ဟာမျိုးပေါ့နော်သုံးမယ်ဆိုရင် wound dry ဖြစ်နေတဲ့ wound က moist wound ဖြစ်ပြီးတော့ wound healing ကိုကောင်းကောင်း support လုပ်ပေးနိုင်မယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဆရာရဲ့ colloid dry wound တွေအတွက် very effective ဖြစ်တယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် The next question is from Dr. Sou. So what is the best disinfectant in the diabetic foot ulcer dressing? So the notinous in the net. So the diabetic wound clinic no? What kinds of disinfectants are you using in the endocrine department? Okay, right. ဒီမိကွန်းလေးကို raise လုပ်ပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျမတို့ကတော့ disinfectant ဆိုတာအနာပေါ့နော်ကျမတို့သိကြမယ်ပတ်သက်မယ်ပေါ့နော်ဒါရင်တော့မလဲဆိုတော့ကျမတို့အရင်ကတော့ traditional ကိုအနိုင်ကျင့်တဲ့စီပြန်လုပ်တယ်နောက်ခုနကပြောတဲ့ hydrogen peroxide ဆိုယူလို့ထည့်ရပါတော့ကျမတို့ကတော့အဓိကအနာ disinfect လုပ်တယ်ဆိုတော့ကျမတို့ကတော့ clean wash ကိုပဲသုံးတာပေါ့နော်တကယ်လို့ထပ်ပြီး disinfectant အနာလုပ်ချင်လို့ရှိရင်ကျမတို့ရဲ့ activity ကိုကျမတို့မှာရှိတဲ့ method ကpercentage နဲ့မှာဆိုတော့ဒီလိုဒီဒီနေ့ကိုဒါချုပ်ချော်လိုက်ပါတယ်ခံပြီးတော့အဲ့ဒါနဲ့
diabetic foot ulcer တွေမှာကျမတို့မသုံးပါဘူးရှင် surgery ရဲ့ surgical clinic တွေရဲ့ wound disinfectant သုံးပြီးတော့ကျမတို့တော့အဲ့ဒါလေးကိုတော့ဆရာတို့ဟိုပါပေါ့ share ပေးပါကျမတို့လေကျမတို့ကတော့ normal ဆေးလိုင်းနဲ့ပဲဘုံကိုဆေးပါတယ် ဦးချမ်းမြောင်အနေနဲ့ is there any comment on the what is the most appropriate disinfectant for the diabetes wound ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာဟိုအဲ့ဒါအမတို့မျိုးပြောတာသဘောတူပါတယ်အဓိကတော့ normal ဆေးလိုင်းမှာပဲဟိုကဘာလို့ဆိုအာစာတစ်ခုဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်သူရဲ့ infection ဒီသူကဒီနီးယားပိုင်း skin ကနေပြီးတော့လာပြီးတော့မှအဲ့ထဲကိုသူ infection ဝင်လာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ normal ဆေးလိုင်းကတော့တကယ်တော့အကောင်းဆုံးပေါ့အဲ့ဒါပြီးတော့မှဒုတိယကတော့ဆိုတော့အမတို့မျိုးဝင်ပြောတဲ့ဒီ diluted vitamin ပေါ့နော်အဲ့ဒါတော့အကောင်းဆုံးဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ကျွန်တော်အနေနဲ့နည်းနည်းလေးထပ်ပြီးဖြည့်ဆွဲပြီး comment လုပ်ရလို့ရှိရင် in practice မှာပေါ့အရေးကြီးဆုံးက whatever disinfectant you use it should be purified and it should be sterile ဖြစ်ဖို့လိုတယ်မိမိတို့ရဲ့အိမ်မှာเนาะ sterile one water ပဲသုံး sterile normal saline ပဲသုံး it should be single use ပဲဖြစ်ဖို့ကောင်းတယ်ဟိုတခါတည်း discipline တွေကိုမျှပြီးသုံးတာမျိုးလို့เนาะရပောင်းများများဆိုဒီ discipline တွေကိုပဲထပ်သုံးတာမျိုးတွေဒီ it is very effective ဖြစ်တယ်ဒါလေးက very basic ဖြစ်ပြီးတော့ရေးလိုက်ကြည့်လို့ပါနောက်တစ်ခုကဆိုတော့ there is strong evidence of the dividend iodine ဒီ disinfectant အနေနဲ့เนาะအများကြီးသုံးဝင်နေသုံးလို့ရတယ်ဆိုတာဖြစ်တော့ကျွန်တော် weak dividend iodine ကိုသုံးပါတယ်များသောအားဖြင့်တော့ alcohol တို့ hydrogen peroxide တို့ usol တို့ဖြစ်နိုင်မသုံးဘူးပေါ့ဒါပေမဲ့နောက်တစ်ခုအရေးကြီးတာက rather than the disinfectant the way how to disinfect the wound disinfection wound တစ်ခု disinfection လုပ်တဲ့ methodology ကအရေးပါတယ်လို့ယူဆတာပေါ့နော် usually နော် unsterile area sterile area ကိုခွဲခြားပြီးတော့ disinfection လုပ်ရမယ်ခွဲပြီး instrument လုပ်ရမယ်နောက်ပြီးတော့ crushing irrigation brushing scraping ဆိုတဲ့ methodology တွေရှိတယ်ဒီ methodology တွေနဲ့သုံးမှသာလျှင်ဒါဒီ 100% disinfection ဖြစ်တတ်တယ်နော် local disinfection လုပ်ဖို့အဲ့တော့ methodology ရော material ကို carefully လုပ်ဖို့လိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့ family တွေကို train လုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါမျိုးတေချာ family attendance တွေငွေကဲကိုလိမ့်မဲ့လူတွေကိုအဲ့လိုမျိုးတေချာ train လုပ်ဖို့လိုပါလိမ့်မယ်ဒါလည်းကျွန်တော် edit comment နေနဲ့လုပ်တင်တာပါနောက်ဆုံးတစ်ခုမိကွန်းကဆရာဦးညွန့်သိန်းကြီးကမိတာပါအဲ့ဒီအစီကတော့တော်တော်လေးခက်ပါလိမ့်မယ်we are wearing the slippers for other European and no other countries neighboring countries is it less incidence compared to the wearing the slipper is less incidence or more prevalence of diabetic foot ulcer ဘယ်လိုဖြစ်မလဲဆိုတာကိုမေးလာပါတယ်အဲ့အနာတော့ကျွန်တော်မျိုးဖြည့်ကြည့်ပါဟုတ်ကဲ့ပါဆရာကြီးဒီမိကွန်းလေးမေးပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ကျေးဇူးများသလိုပါပဲနိုင်ငံသားတွေကတော့နိုင်ငံတွေလိုမျိုး Western country လို့ shoe တွေပါမရှိတဲ့အတွက်အနာဖြစ်နိုင်ခြေပိုနေသလားလို့ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ကျမတို့က slipper စီးလို့အနာဖြစ်နိုင်ခြေပိုနေတာတော့မဟုတ်ဘူးဒီလေကျေးရွာတွေမှာမတို့ကဖြစ်တာအဲ့ဒါကျမတို့ကအဓိကဖက်ကိုအများကြီးစီးထားဖို့လိုတယ်စီးမဲ့ကိုယ့်ရဲ့ slipper ဆိုလို့ရှိရင်လေတချို့ဆိုရင်ဖက်ကဖင်ပန်းနေပြီးတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီပြီးတော့တန်ဆူတာမျိုးတွေဖြစ်တာမျိုးလို့ဖက်ရဲ့ဒီဖက်ကတကယ်ကိုဟောင်းလွှမ်းနေပြီးတော့အရန်ပါတော့နေတယ်ဒီပဲနဲ့ခြေထောက်ကလည်း neuropathy ဖြစ်နေတဲ့အတွက်တန်ဆူသွားတာကိုသိပြီးတာမျိုးတွေဒါမျိုးတွေကျမတို့တွေ့တယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဖက်မစီးပဲနဲ့အိမ်ထဲမှာနေတာကျမတို့မြန်မာလူမျိုးတွေရဲ့အကျင့်ပဲအိမ်ထဲမှာတော့မှတခါလေဖက်မစီးဘူးခြံဝင်းထဲမှာဖက်မစီးပဲနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ခလုတ်တွေသဲခဲဒါတွေစူးမိတယ်အဓိကကတော့ကျမတို့ကပဲပူသဲတောင်ပြင်ပူတဲ့နေရာတွေမှာအရန်ပူတဲ့အချိန်မှာရှောက်ပြီးပြီး blister တွေဖြစ်တယ်အထူးသဖြင့်ဖျားเจ้าကန်တွေကိုကျမတို့ကနေ့စဉ်နေ့လည်နေ့ချင်းမှာဆိုအရန်ပူနေတဲ့အချိန်မှာ neuropathy ဖြစ်နေတဲ့အခါမှာလမ်းလျှောက်သွားပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ဒီကနေ blister တွေပေါ်ပြီးတော့ဖြစ်တာပေါ့နော်
ဒါကြောင့်မလို့ကျမတို့ကသူများနိုင်ငံတဲ့ရှာလို့ရှိရင်ခြေထောက်နာဖြစ်နှုန်းနည်းသလားလို့ဆိုရင်အဲ့လိုတော့လည်းမဟုတ်သေးဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျမတို့ဒီမျိုးပြတွေမှာကြတော့လေကျမတို့ကဒီမှာကိုယ့်ရဲ့မူကျင့်ရမဟုတ်ဘဲနဲ့ရှူးတွေနော်ဒါ lady ရှူးတွေနောက်ဖက်နဲ့ဒီအမြင့်တွေကိုအတင်းစီးကြတယ်စီးပြီးတဲ့အခါကြလို့ရှိရင်ခြေထောက်ကပြန်လာပြီးတော့ခြေထောက်ပေါက်တာတို့ဘာလို့ဖြစ်ပြီးတော့အနာတွေဖြစ်ကြပါလေဒါကြောင့်မလို့ကျမပြောချင်တာကတော့ကိုယ်နဲ့ကိုက်ညီတော့ appropriate footwear ကိုကျမတို့ဒီအချိန်တိုင်းမှာစီးထားဖို့လိုတယ်အထူးသဖြင့်စီးချိုကြောင့်အနာတွေခြေထောက်ခံစားမှုမမှန်လို့ရှိရင်အိမ်ထဲမှာနေတာတော့မှကျမတို့က slipper ပါလေးတော့ကျမတို့ထားပြီးတော့စီးသက်တယ်လို့ကျမတို့အကြံပြုချင်ပါတယ်ဆရာကြီးကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် Thank you, I quite agree with what the every similar who are medical population, they are only association neuropathy of the competition not only to one of the audience on the role of preservation plasma, can we do practice in the kidney setting ERB? David Malaysia. We go to David Malaysia. PRP rule allow she the lay generally how to he chronic wounding don't we have a last to me go up. To the same as I will come out. But less general PRP platelet rich plasma or leukocyte rich platelet fibrin box. No, I can general many growth factor, but that stimulate for wound healing. Generally, ischemic hypoxic wound healing potential machine no epithelial cell migration machine angiogenesis no healing process advanced similar so generally other treatment modalities in to do PRP apply low PRP are generally relatively easy but patient own blood go use no autologous blood go use centrifuge blood no platelet rich plasma fibrinလေးထွက်လာတယ်ကျွန်တော်တို့အလားတော့ကျွန်တော်တို့အခုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ endocrine ward တို့ dermatology ward တို့မှာလည်း centrifuge လုပ်တဲ့စက်လေးတွေကြောင်းနေတယ်သုံးနေတယ်လို့လည်းသိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ orthopedic ward မှာတော့ကျွန်တော်တို့ PRP လို့ချင်း patient own blood ကိုယူပြီးကျွန်တော်တို့ blood bank ကိုအကူအညီတောင်းပါတယ် blood bank မှာ centrifuge လုပ်ပြီးတော့အဲဒီ platelet rich fibrin လေးတွေရှိရင်ကျွန်တော်တို့ wound ကို apply လုပ်တာနော် apply လုပ်ပြီးတော့သုံးတာကျွန်တော်တို့ practice လုပ်နေပါတယ်ကျွန်တော်တို့တချို့ဘွဲ့သွန်ကျောင်းသားတွေလည်း practice လုပ်နေတာတွေ့ရပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လက်တွေ့သုံးကြည့်တဲ့အခါမှာလည်း satisfactory wound healing with the application of the PRP ဆိုတာတွေ့ရပါတယ်ဆရာအဲ့တော့ဆရာတို့လည်းဘယ်မှာဖြစ်ဖြစ်နေရန်ကုန်မှာဖြစ်ဖြစ်နေမှာဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်ထင်တယ် PRP ကတော့နော်ဟိုကိုယ့်ရဲ့ what တက်မယ်နော် especially for uninfected case ဆိုတော့သုံးလို့မရ uninfected healing progress ဖြစ်မလာတော့ wound bag က granulation tissue တွေ angiogenesis တွေဖြစ်မလာတော့ infection ကို control လုပ်ပြီးတော့အခြေအနေမျိုးမှာ PRP ကိုသုံးမယ်ဆိုရင် effective ဖြစ်မယ်လို့ထင်ပါတယ်ဆရာကျေးဇူးတင်ပါတယ် It needs some technical training for that, no? Technical training for that. There can be an indication she the case me throwing or do she got it. Not all for the womb. No, I lead to the general Muge society. No, I am you training needed now so in future my people she got it. So any more question? Any more question from the audience? So thank you, Sadda. I think there are a lot of good questions from our audience, and then there are some question you add လုပ်ပြစီဆရာဒေါ်မိုးအောင်တော်တော်လေးပြောသွားပါပြီကျွန်တော်တို့ဗမာလူမျိုးတွေအကျင့်ပေါ့နော်ဖျားတွေမှာသွားရတယ်အဲ့တော့အခုတကယ်တမ်းကျွန်တော်တို့ GP တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ wound care society တွေမှာ diabetic wound တွေမှာ
special sandals တွေကျွန်တော်ရှိပါတယ်အဲ့ special sandals တွေကိုဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ environment မှာသုံးရင်ပိုကောင်းတယ်ဆိုတဲ့ evidence တွေရှိပါတယ်အဲဒါကြောင့်မို့ဟလာ full strap ရှိတယ် back strap တွေရှိတယ်တကယ်တော့ diabetic foot ဖြစ်လာပြီး foot at risk ဖြစ်လာပြီးဆိုရင်ကိုကျွန်တော်ကတခြားနိုင်ငံတွေမှာ podiatrics တွေတိုင်ပင်တယ်ဘလို့ကိုနဲ့တင့်တော်ဆုံးဖြစ်တဲ့ footwear ဘယ်ဟာဖြစ်မလဲဘယ်ပုံစံဖြစ်မလဲဘယ်ဟာကိုစီးရမလဲအမြဲတမ်းကာကွယ်ထားရတော့မယ်ဆိုတဲ့ idea ကို every ကျွန်တော်တို့ရဲ့ diabetic foot clinic တွေမှာဟာလာအခုတည်းအကြံပေးနေပါတယ်အဲ့ဒါတွေကိုတော့ကျွန်တော်တို့ from our GP တွေကစပြီးတော့ဟာလာ endocrine တွေရောကျွန်တော်တို့ orthopedic surgeon တွေရောဒါတွေကိုအမြဲတမ်းအကြံပေးဖို့လိုပါတယ် foot ကအမြဲတမ်းအကာအကွယ်ရှိနေရမယ်အမြဲတမ်းနေ့စဉ်ကျွန်တော်တို့ view ဆိုင်ရမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို warning လုပ်ထားဖို့လိုအပ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ PRP ပါဒေါ်မိုးရောင်တို့ရဲ့ department မှာ doctorate ကျောင်းသားတယောက် PRP လုပ်တယ်case တွေကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်ရတယ်သူက6ပတ်ထည့်တယ်တိုးတက်မှုတွေဆရာဦးစိုးတန်ပြောတော်တော်လေးမြင်ရတယ်ကျွန်တော်တို့လည်းရန်ကုန်စီမှာဒီဟာတွေကိုချမ်းမြောင်လို့ရှိမှလှူထားတာရှိတယ် diabetes မှာလည်းရှိတယ်ကျွန်တော်တို့စီမှာလည်းရှိတယ်အဲ့လို patient တွေကိုလည်းဆရာတို့ကလာ auto လွှတ်လည်းရတယ်endocrine ကိုလွှတ်လည်းရတယ်ဆိုကြောင်းလည်းဒီနေရာကနေပြောချင်ပါတယ်ဒါလေးထည့်ပေးကြအောင် thank you before we conclude the session, I would like to wind up about the diabetic foot ulcer. No, the no speaker don't have different points of view and video. Again, diabetic foot ulcer education training process. Totally worldwide, ma total needed. Detail change you video. Not pure man, you see that. The no making have a GPD. Diabetes foot care module ဆို online module တွေလောက်ထားပါတယ်အဲ့တော့ပြန်ပြီးတော့ခြုံတိုက်ရင်ကျွန်တော်တို့လောလောဆယ်2020 Cochrane review ပေါ့ research ရဲ့နော်အားလုံးကို meta analysis လုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာအချက်၄ချက်သွားတွေ့တယ် Any diabetic foot ulcer we need repeated and multi-directional wound assessment ဝန်းကိုတေချာစိတ်ဝင်တစားနဲ့repeatedly and multi-directionally vascular assessment, neuro assessment, wound and physical assessment. These are local whenever necessary. No? Surgical wound care management, repeated mini debridement local so it is a very strong recommendation in a paper. Not a mechanistic point of view. Mechanically, we want to promote and facilitate the wound healing by doing the offloading of the wound. Wound education and offloading are very strongly recommended, a very effective way of treating the diabetic foot ulcer. Now, the general disease session in detail, whenever there is a accompanied peripheral arterial disease, PAD chain, peripheral revascularization and reperfusion is the strongest recommendation. We need the we can do the food salvage. No, we need to optimize the metabolic condition and general physiology and immunity of the patient whenever there is a wound. Delay Cochrane review whenever we are going to consider the wound, we must be physiologic, we must use the mechanistic way. We have to use the molecular basic, including oxygen therapy, not molecular dressing, the biological dressing. It should be personalized and targeted people. Targeted etiology, targeted pathology, individualized and personalized people. And we should have the humanistic approach. Humanistic system care and wound care why we are going to choose a humanistic care. Humanistic care the patient center and self-care program. Patient go diabetes food self-women management low capacity shibu. Now the institutionalized multifaceted, multi-dimensional and multidisciplinary team approach. The approach the current modern managed care humanistic system care wound care applying low no.
full service surgery မှာကျွန်တော်တို့အမြဲတမ်းအတူကမှတ်ထားတာ 4R ဆိုပြီးမှတ်ထားတယ် remove all non-vitalized tissue regenerate the wound condition reconstruct the deformity revascularize the 4R ဒီကျွန်တော် full service surgery အတွက်သုံးဝင်ပါဆိုတော့ with that conclusion remark we are going to successfully close the session and I would like to thank the Zydus company for your logistic support and I would like to congratulate and thanks to the all speakers and my co-chair, Professor Gamal. Have a good day. Thank you very much. ကျေးဇူးတင်ပါတယ် အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်